Древние чуваши верили, что они живут в центре всего мира. Поэтому в их сказках, мифах и легендах человек занимает ключевое место в мироустройстве. Человек – дитя природы. Он – неотъемлемая ее часть. Живя в гармонии с природой, человек регулирует некоторые ее моменты, помогает или способствует многим ее явлениям. Во времена самых длинных дней и самых коротких ночей из каждого семейного очага деревни огонь собирали вместе и тушили его. Это делалось для того, чтобы огонь не вышел из-под контроля человека и не принес ему несчастий в виде пожара. Тӑвансем, пӗтӗм ялти кӑвар ҫакӑнта-и? Ҫакӑнта. Ҫакӑнта. Килсен те урӑх юлмарӗ-и? Ҫук, юлман, юлман. Апла пулсан пуҫлатпӑр. Юрать, юрать. Эй, вут, таса вут, эсӗ пире ӑшӑ патӑн, канлӗх патӑн, канӗҫлӗх патӑн. Халӗ сана сӳнтеретпӗр. Хӗвел тасалса вӑй илсессӗн сана ҫӗнӗрен чӗртетпӗр. Айӑпанту пире сана нуша кӑтартасран, айӑп кӑтартасран сӳнтеретпӗр. Пуҫлас. Хӗрсем эсир хатӗр-и? Хатӗр. Чирлемен-и? Ҫук, таса. Таса пулсан эсӗ хӗрлӗ хӗр хӗвелтухӑҫ енче пулатӑн. Эсӗ хура хӗр ҫурҫӗр енче пулатӑн. Эсӗ маттур хӗр хӗвел анӑҫ енче пулатӑн. Эсӗ сарӑ хӗр кӑнтӑр енче пулатӑн. Хӗрсем, хӗвелне таса ҫурӑр-и? Таса ҫурӑмӑр! Таса, таса ҫурӑмӑр. Апла пулсан питӗ лайӑх. Хӗвелӗн таса пулмалла, вӑл янкӑр ҫутатмалла, ҫутҫанталӑк ҫутӑ пулмалла, пирӗн савӑнӑҫлӑ пурӑнас пулать. Халӗ пурте ҫак сиплӗхлӗ шывра, хӗвел ҫӑвӑннӑ шывра пурте кӗрсе тасалар. Тасалса тухар, сиплӗхлӗ пулар, хӗвел пек таса пулар, ҫутӑ пулар. Ҫӑвӑнар халь кӗрсе. Ҫук-ха, хатӗр мар. Халь тата тепӗр чечек ҫитмест. Вӑл аякра ӗҫлесе ҫавӑнпа та ҫитмен, ҫитмӗл ҫиччӗмӗшӗ. Ҫав ҫитсессӗнех Ҫитрӗ! Ялта ҫитрӗ пулсан, апла пулсассӑн халь эпир Майлаштарса хумалла. Майлаштарса хурӑпӑр та пирӗн вӑйлӑ пулать, хӗвел ҫутӑ ҫутатать, янкӑр пулать. Хӗвел кӗпи хатӗр, халь кӑна тӑхӑнтарса. В чувашских мифах после нелегкого рабочего дня солнце спускалось на землю и умывалось в озере. Но оно не могло само спускаться и подниматься обратно на небо. В этом ему помогали люди. Предварительно его одевали в одежду, украшенную из 77 видов цветов, которая давала новую энергию и оберегала солнце от злых глаз и порчи. Понимая, какую мощь имеет огонь, человек всегда стремился повелевать им. Он восхвалял дух огня, дух матери огня, все его семейство, прародителей и детей. Обращался к огню как к живой субстанции, умолял, заговаривал его. «Заклинаю тебя, дух матери огня, с чистыми помыслами и открытой душой, благодатный огонь, будь в добром здравии, от нас на чужбину не ходи и к нам чужих не пускай, будь у нас в почете, дай нам милость Твою. Пришла пора защитить деревню защитным поясом. Арҫынсем, тасалӑр кунтан, эсир ку ӗҫе тума пӗлместӗр. Аяккарах пӑрӑнӑр. Хӗрарӑмсем тӑрӑр. Хӗрсем хатӗр-и? Хатӗр. Чир-чӗрсем, усалсем, хаярсем, нушасем, лӑп-лапсем, тасалӑр пирӗн ялтан. Унсӑрӑн суха пуҫӗпе ҫуратпӑр. Ҫӗнӗрен чӗртнӗ вутпа, таса вутпа ҫунтаратпӑр. Начиная с места розжига нового огня, девушки, впрягаясь в саху, совершают вспахивание земли вокруг деревни. Где прошел железный лемех, никакая болезнь или зараза не проскочит. Завершают вспахивание также у костра, как бы запирая защитный пояс огненным замком. родники содержались в порядке и по прошествии определенного времени подвергались обряду очищения. Эпир ӑш-чике тасатрӑмӑр, хӑваласа кӑлартӑмӑр, халӗ ӳт-тире тасатма та вӑхӑт. Эй, ҫӑлкуҫ, ырӑ куҫ, таса вӑйна пар пире, сана уншӑн нухрат паратпӑр. Ваттисене асӑнса кулачӑ икерчӗ хыватпӑр. Чир-чӗре хӑвалама ҫавра ҫӑмарта паратпӑр. Усал-тӗсел тухса кай, чӗрӗлӗхе тапса тух! Халь шывӗ тасалчӗ. Таса шывпа ҫӗнӗ вӑй илер, ӗҫер. Таса шывпа тасалӑх килтӗр. Таса пултӑр. Эх, шеремет, а. Ан пӗтеме ял-йыша. Тӑнӑҫлӑ пурӑнма. Малла мар. Ҫанталӑк тата сывлӑхлӑ пул. Пире хӑвӑн вӑй-хална кашни кун парса пыр. Хӗвел ҫути ҫуталтӑр, тӑрсан-тӑрсан ырӑ, ӑшӑ ҫӑмӑл ҫуса пар. Пире ырӑ пурнӑҫ валли вӑй парса пыр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Теперь, очистившись духовно, жители деревни сами проходят в огненные ворота, чтобы все невзгоды, печали и горести остались за воротами или сгорели в священном огне. Тӑванӑмӑрсем, ял-йышӑмӑрсем, паян эпир хамӑр тумалли йӑла-йӗркесене туса ирттертӗмӗр. Хӗвеле туса тасатрӑмӑр, шыва тасатрӑмӑр, хӗр сухи турӑмӑр, чир-чӗрсенчен ял-йыша хӳтӗлерӗмӗр. Халӗ эпир хамӑр тасалса тухар. Ҫак ҫунакан вут виттӗр, чунсене тасатар. Эпир сана ҫӗнӗрен чӗртрӗмӗр. Пире вуташшӗ, вутамӑшӗ, вута тесе пире ҫунтарса нуша кӑтартӑр. Пирӗн ирӗкрен ан тухӑр. илсе кайса кӗртме пултаратӑр. Вут пурне те ҫитри! Новозажженный огонь раздавали каждой хозяйке. Дома, на новом священном огне, каждая семья варила кашу и, совершив необходимые обряды, все вместе ее кушали. Сӑваплӑ ҫӗнӗ вутпа килте те ҫӗнӗ вут чӗртрӗмӗр. Ҫӗнӗ вут пире килте ӑшӑтса тӑтӑр, телей патӑр. Пирӗн ирӗкрен ан тухтӑр. Салам! Чиперех. Аҫта васканӑ-ха? Киле кай. Тӑр, тӑр, вӑхӑт та нумай. Киле кайма каҫ та пулать, тӗттӗм те пулать. Ой, илле варанда каҫ пулчин кӗтсе тӑрар мар ӗнтӗ. Кӑштӑрах-ха калаҫар. Ҫук-ха, Атя, ҫук. атя, атя. Ҫук. Калах, калах. Вӑхӑт та нумай. Хӑвӑн вӑрман Паян вӑййа тӑвас шухӑшсемпе-ха. Тухсассӑн та юрать. Юрать. Ӗҫсем пулать-и вара? Унсӑрӑн мар ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа тӗл пуласси пирки калаҫса тӑрать. Шӑнкӑрти пӑлак ҫумӗнче шӑнкӑрах чечек ҫитӗнет. Хӗвел ҫаврӑннӑ шумӗнче юрату юрри хӗвелет. Сарӑя чечек хӗвел ҫаврӑнӑш хӗвеле ытла ан юрат. Сар хӗвел ҫӳлте вӑл пуҫ ҫавӑрмаш, уншӑнах пуҫлает сан ҫука. Сар хӗвел ҫӳлте вӑл пуҫ ҫавӑрмаш, уншӑнах пуҫлает сан ҫука. Юрату хӑш чух йӑнӑшать, ҫӑмӑл мар тупма Килсен таврӑнатӑн. Шӑл та ҫитекен пулӗ те. Мӗнле каймастӑн? Паслай-ха, паслай. Е ҫавсен тешӗн пичӗ кулянатӑн пуль-ха. Кирлӗ мар терӗм унашкал кулянма. Тӗнче аслӑ, тӗнче пуян. Тем тӗрлӗ ырӑ ҫын тӗнчере пурӑнать. Ту ҫырми хапха тӗлне килет. Ан пӑшӑрханӑр, пурте йӗркеллӗ пулать. Лайӑх каччӑсене пулатӑн. Ан пӑшӑрхатла. Айта, ан мӑшӑр, ан кулян. Айта, киле кӗретпӗр, айта. Пурте йӗркеллӗ пулать, ҫитӗнех пулать. Ыр каччӑсемех пулатӑн. Питӗ лайӑх каччӑ пулатӑн. Ан кулян, юлашка. Ан кулян. Чуваши в своих песнях поют. Молодость приходит однажды. Проведи ее весело и счастливо. Не только в свободное от работы время, но и во время трудовых будней молодежь по вечерам собиралась на хороводы и разные игры. В процессе игр можно было поближе узнать человека. Какой у него нрав, какие способности, чего он стоит. Молодые люди выбирали себе пару. Вздремнув 3-4 часа, утром наравне со взрослыми молодежь снова принималась за работу. Трудолюбивые и мастеровые люди всегда ценились в народе. Они понимали, после женитьбы все наладится, пойдет размеренная и более спокойная жизнь. Аннушкӑра пулнӑ иккен, пӗлеймерӗҫ те. Тепре валапӑр. Дима та туха эс пӗлекенӗ пулан. Ай, эп. Атя, атя. Атя, атя. Вере пух тем. Или айда эс сала деп тупаканӗ пулап. Ладно, юрать. Ҫапла, атя. Сейчас видела. Пулчӗ. Пулчӗ, пулчӗ. Санра. Таша тарас пулнӑ. Анушка тух ташла пӗр-пӗрле. Савни мана пӑрахсан, савни мана пӑрахсан, кама саван калака, кама саван калака. Ахаясам, ахаяс, ахаясам, ахаяс, аю, яхаяс, аю, яхаяс. Ахаясам, ахаяс, ахаясам, ахаяс, мангама качагаяс, мангама качагаяс. Кӑҫал качча каймасан, кӑҫал качча каймасан, мана нине мӗн калас, мана нине мӗн калас. Ахаясам, ахаяс, ахаясам, ахаяс, аю, яхаяс, аю, яхаяс. После завершения очень ответственных и важных мероприятий люди мылись и парились в бане с использованием настоев и отваров разных трав. Особенно в эту ночь строили планы на будущее, мечтали о благополучной, счастливой и полной радости жизни.